Bupati Kabupaten Solok, Rektor Universitas Negeri Padang, beserta Senat Akademik Universitas Negeri Padang memasuki auditorium. Hadirin dimohon berdiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cupak panuah gatang babuang, jatuah ka alam tigo luhak Minangkabau. Jo salam sambah di anjuang, mintak maaf ka nan banyak, duko jo jangko nak jan talampau. Limbak nan daripado itu, talayang jo pinang, tunjuak rokok timbakau. Di hadapan kito nan basamo, di patiang janak tak bagawa. Iyo bana bak kato urang, elok budi karano siriah, indah bahaso karano elok, siriah talatak dalam caranyo. Kini baitu hanyo lai mamintak kami kabake Bapak Rektor sarato jo rombongan. Cabiak siriah, gatoklah pinang, nak sanang hati rang nan basamo. Karano siriah alah dicabiak, pinang alah digatok, mamintak kami kapado rombongan kasadonyo, ayunlah langkah ka tampek resepsi acara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.